Tipra Motha husiar! Kwrwikha. O Tipra Motha urikha. Buini nok sok sogwi Tipra Motha lachiya rok sabdan. Buini nokbar kotor urima hai uriwi Tipra Motha rok urikha. Bande! Bande! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Sabdan! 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 O Tipra Motha rok husiar! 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 O Tipra Motha husiar! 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 O Tipra Motha sabdan! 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 O Tipra Motha gunda rok sabdan! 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 O Tipra Motha gunda rok husiar! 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 Nahar, nahar, ta tongde. Naising, naising, ta tongde. Naising, naising, ta tongde. Chini loge phai bai de. Bini loge phai bai de. Bini loge phai bai de. Bongya kami chini se. Chini se, chini se. Bongya kami chini se. Chini se, chini se. Chanai Tipra Motha sabdan. Sabdan, sabdan. Oi, ADC o kwrwi borok ni bohla tiri chanai Tipra Motha sabdan. Sabdan, sabdan. Oi, ADC o thoki chanai luti chanai Tipra Motha sabdan. Sabdan, sabdan. Oi, kwrwi borok ni bohla tiri chanai Tipra Motha sabdan. Sabdan, sabdan. O Tipra Motha husiar. Husiar, husiar. O Tipra Motha husiar. Husiar, husiar. O thoki chanai luti chanai Tipra Motha sabdan. Tipra Motha mwnangkha. Mwnangkha, mwnangkha. Thapla kobon tei kobon kha. Kobon kha, kobon kha. Tipra Motha thapla kobon tei kobon kha. Kobon kha, kobon kha. Tipra Motha gunda husiar. Husiar, husiar. Belai kheno sarik sal, phungni simi no sal kwchang jora wngjak. Tini mwtai rok bo aswk kheno asirbat khaikha. Nokha bo khe meglai kha, satung khe tongdi kha, bagwi nwng nugwi tongkhna uklogo bwswk khe love and support phai tong. So, ang aswkno kok koboino muchugo. Hamjakdi, hamjakmung rwdi, hamjakma mannai. Violence ta khaidi, violence khaiya khe eko norok result nugwi tongkha. Jotono hamjago. Kha kaham yapharo, kha kuphur yapharo, phainai chongmari o violence free khai, free and fair election khlaidi. Am bagwi joto lukurok hai koimung, tei norok ano asirbat khlaidi. Ano Poddo bubaro vote rwui nai, kwplai khainai, waririk khe rohordi. Omono khulumkha. BJP! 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 Narendra Modi! Narendra Modi! Amit Shah! Nitin Nabin! Professor Doctor Manik Saha! Rajiv Bhattacharya! Mongia Kami! Mongia Kami! Tiprasa ayuk lokthung! Tiprasa ayuk lokthung! Billu Jamatia! Billu Jamatia! Chwng tini Mongia kamio pura chini karjokorta rok bai chini bwrwi motha, bwrwi bodol, sikla bodol, joto twiwi chwng nogo nogo chwng tini door to door campaigning khainai. Bwskangni 12 tarigo nirbachon, ang norokni bising theke, media ni bising theke ang norokno message rio je sara Tripura rajyo o takhuk bai takhuk thwi ta kochok lai di, santi, santi bojai narik di, rajnoitik phainai thanai takhuk bai takhuk ta bulai di. Tipra Motha khainai rok bo ani takhuk no, BJP khainai rok bo ani takhuk no, CPM khainai rok bo ani takhuk no, IPFT khainai rok bo ani takhuk no. Chwng bai chwng thwi ta kochok lai di. Peaceful narik di, violence ta khai di. Ani jotto karjokorta rok jotto peaceful narigo. Sara Tripura rajyo ta porjonto chini jara BJP khainai rok peaceful narigo. Tipra Motha khainai takhuk chwngno bo ang koiboknai, norokni bisingtwi khaiwi violence ta khai di. Je je jan jani hamjakmungno vote rinai, gonotontro ni nijini odhikar no proyog khainai, jobordosti ta khaidi. Borok hamjakma ridi, hamjakma mannai, naslema rikhai naslema mannai. Aboni bagwino jotto ani sara Tripura ni takhuk lukurokno ang koyo, violence ta khaidi, hingsa ta khaidi, hamjakmani boyarno yaphardi, hamjakmano yaphardi, hamjakma yapharkha khai hamjakma mannai. Chwng tini pura Mongia kami, chwng jotto jagano chwng door to door wngnai. Norok nukkhana koyek din swkang ano pura 2 ghonta Nondorani ni nogo atkogwi bwthanani uddesho o sara 2 ghonta tandop chalokha. Ang bono belaino naslengo, belaino selengo. Pura Nondorani ni nokno pura torture khaikhe bai pura nok ses. Ani uporo ottachar khaikha. Mwtwi khaiwi borokno bwkhano atkok narik maya. Tini Mongia kamini borok jottono, tini Mongia kamini borok tini naidi jottono nokni phataro nokhor phaikha. Kebono atkok narik maya. Sikiriwi koyek din narik mannai, kintu borok jani jani voter odhikar proyog khainai. Bwskangni 12 tarigo norok nuknai, 17 tarigo result nuknai, sorkar BJP no khai tongo. Sorkar BJP no khai tongo. Central bo chini sorkar, Modi jini sorkar, rajyo bo chini sorkar, ADC bo chini sorkar gothon khainai. Sudu jora, jora nuknai, Tiprasarok already decision khai paikha BJP nono chwng ADC o rohornani bagwi. Bharat माता की! भारत माता की! बीजेपी जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद! बिलु जमातिया जिंदाबाद! बिलु जमातिया।